Le naufragé, à Constant Coquelin. Devant le cabaret qui domine la rade, maître Jean Gouello, le rude camarade, le vieux gabier manchot au bras droit, le marin qu'un boulet amputta le jour de Navarin, la pipe aux dents, buvant son grog par intervalles, conte, les soirs d'été, ses histoires navales, au pilotin du port attablé avec lui. Ouais, mes enfants, voilà 60 ans aujourd'hui, leur dit-il, que je suis entré dans la marine et que j'ai pris la mer sur la belle Honorine. Un 3 mâts éreinté, pourri, tout au plus bon, à brûler, qui fait ses voiles pour le Gabon, avec le vent arrière et la brise bien faite. J'avais grandi, pieds nus, à pêcher la crevette, avec un vieux, mon oncle, à ce qu'on prétendait, qui rentrait tous les soirs ivre et qui me battait. Tout enfant, j'ai beaucoup pâti, j'ai pu le dire, mais une fois à bord, ce fut encore bien pire, et c'est là que j'ai appris à souffrir sans crier. Primo, notre navire était un négrier, et dès qu'on fut au large, on ne tint plus secrète l'intention d'aller là-bas faire la traite. Le capitaine était toujours rond comme un œuf, et menait l'équipage à coups d'honneur de bœuf. Tout retombait sur moi. La chose est naturelle, un mousse. Je vivais au milieu d'une grêle de coups. À chaque pas sur le pont, je tremblais, et je levais le bras pour parer les soufflets. Ah, nul n'avait pitié de moi. C'était bien rude. Mais dans les temps d'alors, on avait l'habitude d'assommer un enfant pour en faire un marin. Et je ne pleurais plus tant j'avais de chagrin. Enfin, j'aurais fini par crever de misère quand je fus consolé par un ami sincère. Dieu, nous y croyons tous, en mer, il le faut bien. Chez ces hommes méchants avait mis un bon chien. Traité comme moi-même, il vivait dans les transes. Et nous fûmes bientôt de vieilles connaissances. C'était un Terre-Neuve, et Black était son nom, noir, avec des yeux d'or, et ce doux compagnon, dès lors ne me quitta guère plus que mon ombre. Et par les belles nuits aux étoiles sans nombre, quand il ne restait plus que les hommes de cœur, accroupis sur le pont avec Black à l'écart, dans un recoin formé d'une demi-douzaine de ballots arrimés près du mât de misaine, et mes deux bras passés au cou du brave chien, je déchargeais mon cœur en pleurant près du sien. Ouais, je pleurais, bercé par le bateau qui tangue, tandis qu'il me léchait avec sa grosse langue. Mon pauvre Black, allez, je songe à lui souvent. Nous avions eu d'abord bonne mer et bon vent, mais un jour qu'il faisait une chaleur atroce, notre vieux capitaine, une bête féroce, c'est vrai, mais bon marin, on ne peut le nier, fit une étrange moue et dit au timonier: vois donc ce grain là-bas, la drôle de visite. L'autre répond: il est bien noir et vient bien vite. Oh là, tu vas voir comment je le reçois. Eh ben, le clin phoque serre le cataqua. Bah, c'était la tempête, et toujours trop de toile. On serre les huniers, on cargue la grand voile. Enfin, le loup de mer prend ses précautions. Mais le navire était trop vieux, et nous dansions, mes enfants, que le diable en aurait pris les armes. On travaillait, malgré l'orage et ses vacarmes, mais quand on eut de l'eau plein la cale, il fallut s'occuper promptement des moyens de salut. Harassés, aveuglés, trempés comme une soupe, pour la mettre à la mer, nous parions la chaloupe. Quand tout à coup, et sans nous demander conseil, voilà le pont qui crève avec un bruit pareil au fracas d'un vaisseau qui lâche sa bordée. Nous coulions. On ne peut pas se faire une idée de l'émoi que vous causent de ces plongeons-là. Moi, pendant les minutes où le bateau coula, en tournant sur lui-même avec un air stupide, je revis mon passé dans un éclair rapide. Ouais, tout, notre vieux port, ses mailles son clocher, et la plage où j'allais, pieds nus, sur le rocher, et le sable semé de méduses vermeilles. Brusquement, l'eau m'emplit la bouche et les oreilles. Je n'aurais pas été longtemps pataugé, et j'allais m'engloutir
de son char, pas nager. Lorsque Black me saisit au collet par la gueule. Justement, la chaloupe avait surnagé seule. Elle était près de nous. Le chien, d'un brave effort, me pousse jusque-là. J'en empoigne le bord et je saute dedans avec la bonne bête. Quand notre 3-mâts, l'effroyable tempête, n'en avait épargné que le mousse et son chien. Dans ce canot sans mât, sans aviron, sans rien. Quoique gamin, j'avais le cœur plein de courage. Mais 2 heures après, quand se calma l'orage, je compris, en songeant mon sort froidement, qu'à moins de rencontrer en mer un bâtiment, je ne parviendrai pas à regagner la terre. J'étais seul sur le vaste océan solitaire, et nous n'étions sauvés de la noyade enfin, mon pauvre Black et moi, que pour mourir de faim. Pas un biscuit, pas un bidon dans la cambuse, comme sur le fameux radeau de la Méduse. Mais abrégeons, les bons récits sont les plus courts. Pendant 3 longues nuits, pendant 3 longs jours, notre canot flotta, balancé par la lame. La faim grondante au ventre et l'angoisse dans l'âme, et perdant chaque jour l'espoir du lendemain, assis près de mon chien qui me léchait la main, sous le soleil torride ou sous la froide étoile, j'attendis donc, sans voir apparaître une voile, à l'horizon fermant sur moi son cercle bleu. Donc, le 3e jour, j'avais la gorge en feu et la fièvre, lorsque tout à coup je remarque que Black se rencognait dans un coin de la barque, qu'il avait l'air tout chose, et que son œil, si bon, d'ordinaire et si doux, luisait comme un charbon. « Alors, mon vieux, lui dis-je ici, qu'on te caresse. » Pas du tout. Il me lance un regard de détresse. Je m'avance. Il recule et gronde entre ses dents, tenant toujours fixé sur moi ses yeux ardents, et veut happer ma main que, d'instinct, je retire. Et je me demandais, qu'est-ce que ça veut dire? Lorsqu'avec le frisson de la petite mort, je vois Black qui saisit l'abordage et le mord, en laissant sur le bois couler un flot de bave, et je devinais tout. Sur notre atroce épave, le chien, pas plus que moi, n'avait bu ni mangé, et voilà maintenant qu'il était enragé. Ouais, celui qui m'avait sauvé du grand naufrage, mon chien, mon matelot, mon frère, avait la rage. Aviez-vous bien compris? Voyez-vous le tableau? Cette barque perdue entre le ciel et l'eau, et dedans, cet enfant, seul devant cette bête, avec le grand soleil tropical sur la tête, blanc de peur et tapis dans un coin du bateau. Je cherchai dans ma poche et j'ouvris mon couteau, car, machinalement, chacun défend sa vie. Il était temps. Cédant à son horrible envie, l'animal furieux sur moi s'était jeté. D'un brusque mouvement du corps, je l'évitai. Je le pris par la nuque et, le sentant se tordre et tâcher de tourner la tête pour me mordre, je pus le terrasser enfin sous mon genou. Puis, tandis qu'il roulait ses pauvres yeux de fou, et que sous moi ses flancs ronflaient comme une forge, je lui plongeai 3 fois mon couteau dans la gorge. J'avais tué mon seul et mon premier ami. Comment je fus trouvé plus tard, mort à demi, et découvert du sang que vomit le cadavre, par les hommes d'un brick qui retournaient au Havre. Qu'importe. Depuis lors, j'ai bien souvent tué. En guerre, n'est-ce pas? On s'est habitué. Je fus du peloton un jour à la Barbade, qui devait fusiller mon meilleur camarade. Et cela ne m'a pas donné le cauchemar. Sous le contre-amiral Magon, à Trafalgar, ma hache a bien coupé, pendant les abordages, plus de 10 semaines anglais s'accrochant au cordage. Je n'y pense jamais, pas plus qu'au peloton. À Plymouth, j'ai plongé pour m'enfuir du ponton, mon poignard dans le dos à 2 factionnaires, et sans m'en repentir jamais. 1000 tonnerres. Mais d'avoir évoqué ce souvenir ancien, de vous avoir conté le meurtre de mon chien, je ne dormirai pas de la nuit. Et pour cause, garçon, un second grog, et parlons d'autre